Voilà, wagi d amkan normalement ack-it, ur ibɛid ara ɣef la ville, sécurisé. Voilà, u yerna baṭel. Ur d-run 4 ɣef 12 n yiḍ, ad d-akin ad txellṣeḍ. Ass-agi d ass-nsen ass-agi. Stufaɣ-asen-d ass-agi. Ad ten-rǧuɣ, ad ten-rǧuɣ. Ntuma kaɛba wana farcu akken qqar. Ass-agi d ass-nwen ass-agi. Axas iwit-asen. Yiwen, sin, 10. Ur ka ttemcabin akk d izmawen. D acu? Ad d-ruḥen ad nwali. Acu teṭṭayabem kunwi, les étudiants? رحلة لإسبانيا، لكن رفضت أن أذهب نظرا لأسباب شرعية. Waya, ceggɛent ɣer l'Espagne, tenna-yas nekkini non, ur ttruḥuɣ ara ɣer l'Espagne. Ayɣer? Tewwi-d lbak s 18, waqila acu takni, tenna-yas nekkini ur ttruḥuɣ ara ɣer l'Espagne, ad tafeḍ tcuḥ-as cwiya i Lezzayer, tellement tettaqcef, tenna-yas mačči ad gaspiller idrimen, ça dépend, hein. Waya, ma wigi d aḥmin tamurt. لا، أنا رفضت لأنه المرأة لكي تسافر يجب أن تذهب مع محرم. Tenna-yas a weldi ugiɣ parce que lazem maḥrem, mačči d maḥrem, ɛni maḥrem, tesɛa l'avance. Maḥrem-agi, ça veut dire le tuteur. Taqcict-agi tura bac ad truḥ ɣer l'Espagne, ilaq-as un tuteur, ilaq ad iddu baba-s neɣ yemma-s yid-s, neɣ gma-s. Iba, i wasmi tettruḥuḍ ɣer l'université, a mademoiselle, d anwa i yetteddun akked-m? Ah, mačči d la faute-im, je sais, kemmi, kemm. ولكن الحمد لله ربي يعوضني خير وخير. إن شاء الله، إن شاء الله. الدولة الجزائرية تعطينا هكا باش نروحوا نحوسوا، لكن انه هنايا كمتفوقين عندنا نتائج كبار وكل حاجة، لماذا لا تعيننا لكي نحسن المستوى تاعنا، نطور، لكي نشرف اسم الجزائر في بلدان أخرى؟ وأتمنى من الدولة الجزائرية أن تأخذ هذا بعين الاعتبار، وأن التلميذ 15 وتلميذ 18 يدرسون بنفس المستوى، ولا أحد يعطي اهتمام، ولا أحد يعطي اهتمام لذلك التلميذ الذي ثابر ونجح، والتلميذ الذي لم يبذل جهد، يعني، كبير. الإعلام الآلي، ولكن لا أعلم، لم أجزم بعد عن وجهتي. أطالب بمنحة، منحة، la bourse d'études. إن شاء الله أطالب بمنحة للدراسة، لأنه من أجل أن أكمل وأستثمر جهودي وأبرز على الساحة العالمية. Wa d Fabius a gma, nekk d berzidan, juhdeɣ ɣef tmurt-a, aql-i semmren-iyi di tesga, ala lkadr i d-iṣuḥen ass-a. Ma d lxalat-agi, bɣant ad sent-fkeɣ lviza d'études ɣer Fransa. Aya neṭwemt akkinna, aya neṭwemt. Plaṣtkum fi lkuzina. Wagi c'est le directeur n lebḥer, aytmaten, akka tettwayim, tout sous ses ordres, il contrôle tout, iwaya kullec, iwaya win d-yusan, iwaya win d-nusa ara. D acu kan i iwaya ara, aytmaten, ur iwaya ara wigad-nni i yenɣan, ur iwaya ara wigad-nni i yukren, ur iwaya ara wigad-nni i iɣerqen, ur iwaya ara wigad-nni i iḥerqen, et cetera. À part ça, il a tout vu. Neɣ ahat yeɛbed-agi même nekkni, nwaya-k belli tuɣeḍ-d akustim, a monsieur le directeur, nwaya-k belli tesɛiḍ takravat. Wac dak belli buṭa lɛaṣima neɣ d acu k-yewwin s ukustim-ik ar yemma Guraya, d aḥkay. Iba, armi d tura i ẓriɣ la signification n yiwen n wawal, acḥal-agi t-nhedder, ad txellṣeḍ s rrwad-ik neɣ bla rrwad-ik. Akka tettwayim wagi yiwen i iruḥen ar lpark-agi n Bgayet neɣ ur ẓriɣ anda, parce que c'est pareil partout. Nnan-as ad txellṣeḍ, nnan-as a weldi ur ttxelliṣeɣ ara. Mbeɛd iruḥ, ǧǧan-t iruḥ, y a pas de problème. Armi d-yuɣal, yufa-d belli ixelleṣ s rrwad-is. Yuɣal-as, ba, syin i d-yeffeɣ wawal, ad txellṣeḍ s rrwad-ik, neɣ ad txellṣeḍ mebla rrwad-ik. Ma d wagi meskin d yiwen n ilemẓi n lwad, d'habitude icucuf deg wasif, pour une fois, ini-as am nekkini am yergazen, axeddim xeddmeɣ, ixdem cṭaḥ les économies, iruḥ-d ar Bgayet bac akken ad isɛeddi imuras-ines akken qqaren, mi d-iwweḍ ɣer tewwurt, le parking, yufa-d ɛezrayen ɣef tewwurt, ini-as ad txellṣeḍ. Ini-as amek ara xellṣeɣ nekkini ur ad mmuteɣ, ini-as ɛezrayen ad txellṣeḍ. Ini-as amek ara xellṣeɣ nekk ur ad mmuteɣ, ini-as ɛezrayen ad txellṣeḍ, yugad ixelleṣ, mbeɛd ixelleṣ-it, armi yemmut justement, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad s-nɛezzi ttwab i yimawlan-is akken qqaren, akked tfamilt-is, ma d kenwi i yettruḥun ɣer lebḥer. Faites attention à vous, ma d wigad-agi akken qqaren, ɛezrayen-agi n les trottoirs neɣ les littoraux, yalla Rebbi, am ass-agi ad txeṣmem ula d kenwi. Atagi atmaten, akka tettwayim apanu-agi, wa d isem-is n Maslax Lbaladi. Ma ad t-id-nerr tagi n trumit, ad yuɣal normalement l'abattoir municipal. Mačči nekkni i d-yesnulfan tarumit. Mais wigad-agi xedmen-as tuerie, c'est-à-dire un massacre. D ayen i yeǧǧan Victor Hugo, i d-yesnulfan tarumit, armi d-ikker, ini-as a weldi, nekkini je n'accepterai pas le massacre contre la langue française, ikker, ini-as ad ken-id-ɛawneɣ. Soit s-tekksem tiyurin-a, neɣ mu yafu am lmas lax uksawen, ad s-terrem lmas baḥ, lbaladi, ad s-ternum 200 000, neɣ 200, 200 dinars plutôt, à côté, bac akken ad yuɣal d la tiyuri ma ihwa-yawen. Voilà. Eh ben, tamakast-agi akken qqaren, neɣ le pillage yettkemmil à travers l'échelle, neɣ à l'échelle nationale akken teqqarem, zik bac akken truḥeḍ ɣer Ḥasi Mesɛud, yaq-ak laissez-passer, ma tura aytmaten, bac akken truḥeḍ ɣer ṣṣeḥra, ilaq-ak ad txellṣeḍ le pillage, akka ttwaffɣen-d iɣuman-agi un peu partout, uqbel ad tɛeddiḍ. D acu kan, pour le moment, lḥemdulillah, d aman kan i ṭṭayaben, mais ɣur-k a wasen-ttwayef ayen nniḍen, neɣ mu aytma tufam-d izgaren, izmer awen-demandin imelyaren. Faites attention. Tagi d timzizzelt akka tettwayem akken sinna winna fell-as yeɛfu Rebbi Ḥusin Ayt Ḥmed. Laɛeb Ḥmida, Wercam Ḥmida, fi qahwat Ḥmida. Akka tettwayem, c'est une course, ad azyen les cadres n uksawen, ḥesbeɣ-ten. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, llan 18 les cadres uksawen-inna ara yazyen. À l'arrivée, llan deux cadres, aytmaten, akka tettwalim. Donc, en gros, il y a 18 plus 2, il y a 18 plus 2 cadres qui vont faire la course-agi. En gros, il y a plus de cadres, hein, plus que de cadres qui sont là pour encadrer cette course qui est dans le cadre d'organiser, de voir le futur cadre qui va occuper le poste de le cadre de la République. Yufeg uqermud. Wagi atmaten, d wagi ḥekmen, bdan meḥseb aɣ-ttabituyen, neɣ bɣan aɣ-ssaɣayen tannumi ɣef le langage-agi, ma twayem ṭṭabiq rrabiɛ aytmaten, ne veut pas dire quatrième étage. Ṭṭabiq rrabiɛ aytmaten veut dire deuxième étage, neɣ istimrariyat تاع الطابق الأول. Donc voilà, ma twayem الطابق الرابع neɣ الطابق الخامس, ça ne veut pas dire cinquième étage, ça veut dire istimrariyat تاع الطابق الأول. Amek ur k-yettaf gar uqermud amek? Yufeg uqermud. D acu i ak-iɛeǧben di yufeg uqermud, yeɛni, d aqermud? C'est des thèmes vraiment, c'est des thèmes d'actualité. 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 Aṭas, yeɛni, lɛibad i meqqren, aruma akka ttcbibin aṭas. Puis c'est la vérité crue. D ṣṣeḥ, ulac la manipulation. Eh ben, d ayen yessefraḥen. D ayen yessefraḥen. Awal-ik n taggara neɣ awal-ik. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-terziḍ ar dayi. C'est très gentil. Tanemmirt i kunwi umi ɣ-tettnezzihem. Merci. Fell-awen i nettriska aqerru-nneɣ. Ṣaḥitu. Voilà, Dda Lḥusin, yeɛfu Rebbi, yemmut send iḍelli, akkagi yewweḍ anda akken ad naweḍ à l'âge de 67 ans kan, akka tettwalim mazal d jeune, mais yemmut akka tettwalim, mais llan wigad normalement wwḍen, mmuten waḥed 10 iberdan-agi, mais non, ṭṭfen-ten-id ɣef ddunit, bessif u mazal bɣan ad ḥekmen, amek widak yettaf gar uqermud, ihi, ad s-nini encore une fois i twacult n Dda Lḥusin, ad wen-d-yefk Rebbi ṣṣber, aql-aɣ yid-wen, u mazal lxir ar zdat, axaṭer Dda Lḥusin filmiɣ-t-id, mazal waḥed nnefṣ n ssaɛa, lfilm, ad nesɛedday ciṭ ciṭaḥ kan, qqimet di lehna d lxir ihi, yufeg-aneɣ umeddakel.